Ayan mga buddy. Ayan. Nakawil mo na ng pangulam. Whoop. Ayan na sila oh. Ayan. Whoop. Whoop. Oh, grabe. Tigas pa naman. Ayan pa. Binakbaka na. Okay. Oh. Talon-talon na. Ayan. Whoop. Tumulang pa yung isa doon. Ayun. Ay ba isa? Ayun. Ayun. Malaki. Lagot. Science yun ah. Ayun. Buhay na buhay. Pantambli. Lagot na pala yan? Sabi ko lagot na eh. Kulit eh. Wala na. Lagot.